Ero. Owene. Ero. Oa. Ewo olorika. Wa adol lomon mintoki dii aisupatu. Tasieku olorika. Etaa kweli kabisa. Ero. Oye. Owa. Supa. Amaa ekiyiolo taa ajo mayieu oshi duo mongo. Ee. Naning'ito ilomon akeyie loogira amanimanaa. Kalo marenke ilo? Maa ormarenke, eketii ilomon akeyie litang'arie ng'utunyi. Kakwa? Eitu ijo itayiewua atobiko oleng nikitayiewuaki keeya. Ai menye natayiewuaki keeya amu iye duake lasima. Nemeeta oltung'ani lemelo naa ilo ake siiyie. Neme nanu oibooyo, mee nanu omit. Neeku toi ilo toi. Tenimiyiolo duo ina ilo. Kajo naa Nitobiko naa doi siiyie. ijo atobiko. Kusema kweli. Nanu neeku iyieu naye atobiko. Mee mayieu amu tenemayieu naa ilo ake. Neeku nyoo iyieu? Amaa daa atua neeku kigira ajoki paaye ainyo. Agira ajoki piiye kake iye. Iye. Ikae? Nyoo dii ero iyieu? Paiteru mpangilio taata sinanu ele marei. Ira ng'ae tenanu? Keeku naa nanu Kamaa naaji atung'ueikia eng'oki? Eh. Kainyoo dii pikiyiewuaki keeya? Ijalisha ninye ina amu kainyoo aitaasa? Neme nanu laa Kainyoo daa atomitikio? meeta. Kajo ake paiwang' entoki naijo mahitaji naijo nkishu mahitaji nanu. Asi onkutoki niatiata nikiwang'wang'ie nena. Ore nkishu naisho olchekuti leave meshomoita ninche nkang'itie enye apuo aduaya irmareita lenye. Ore ntare ashu nkishu naitaaya osokoni ole Nkare Ng'iro. Naitaaya. Waatimira nena tare saai. Keeku naa inyala oleng mzee amu meyieu naa ninkunaa nejia. Meyieu naa ninkunaa nejia. Iyieu doi apa iyie naa iyata ilarin aja? Amu imboeka naa toi. Ata nara ilarin 80. Itobiko dii siiyie mzee oleng. Itobiko taa oleng. Itobiko oleng ore sinche iyiook etaa inyeita maisha ang nusu. Amaa naa tenibik enye matoosh iyiook 45. 45. Neeku nyoo kiponu iyiook aishi iyiook oopeny. Neeku ero kesipa. Nemeeta olayioni omurata ishumenye. Amu eton ira iyie olayioni eton aishu. Ee naa ina naado Neeku iyieu oleng. nimuratayu Neeku kalo aaku tenaye. orpayian kuti arin 10. Neeku iyieu nimuratayu tenaye. Ee amu etaa dii kitii enaang oleng te yiok pokira aare. Etagame enaang oleng. Etagame pii ilarin dii aja mzee? Ilarin dii 5 amu ejito ninye irbrokani ninche kegira aiteru aapik bei sidai. Bei enyoo? Ena kuna tokitin pookin. Neeku imirita enkang duo. Entoki iyie ayieu amaa dii tenilo oltung'ani entoki ayieu? Iyieu pee enkaja? Eton nikintewuo tooshi amu lele doi etaa kitoosho apa aelong' ake. Tapala duo Neeku ina. itodua ajo atashala neeku ina piijoito matua. Tapala duo ina amu etulusoyie. Etulusoyie taa dii ina. Ore naa amu mee iyie Enkai, kaajoki imbaa. Are. Shomo, neitu nanu amayianaa. Toomono ina Metii ake shida amu Toomono ina ata ai. ninye iyie natamayiana iyie koon ang'as amu emegol dii maisha ino. Toomono iyie ina ai matua. Ahomo ninye nanu amu mayieu apake. Kake tenatang'as tenatua naa anaa eniyieu, taasa ina sapuk. Tenitang'asari, amu adolta ajo iyieu ong'asari. Ayia mzee tapala endala. Ayia amu ayia nalelek. Tapala endala mzee. Ai mzee Neeku- tapala endala. Ai tapala endala. Mintoki duo ajo nejia. Enkai. Mintoki duo ajo nejia mzee. Ayia, shomo naa. Shomo. Shomo. Mibik taa mzee 10 amu ore pee ilarin 10 naa kelakua naa oleng amu kiumia naa doi. Kiumia naa lolo kulie ayiok ake naagira arabatisho eeta ntokitin enye. Ee. Neeku todua duo mzee naa pemibik oleng. Ore ilarin 10 kasidain te iyie oleng 10 ashu matejo 5 amu etanya kegira irbrokani ailalamika. Mashuko olorika.